Le track force di tabe di lepana ne va tabe la tewa ka constant speed la khayo kubedu ke parachute tse phalletseng ke mofani e leng Alliance Insurance le e ba ba tsona tse leng hore di tabe di sebediswa ke Second Lieutenant Makgasane le Corporal Ntsana ke mofuta wa parachute ke pilot 180 maximum speed ya yona ke 130 kilometers per hour ke bao ba tsamenya go jwalo ba bontsha boiphihlelo parachute tse hlano tsona ke mofuta wa Skymaster 200 maximum speed 120 kilometers per hour Jumpmaster e leng yena e leng hore mosebetsi wa hae ko hlophisa le ho bona taba tsa polokeho tsa di jumpara ke yena Captain Skonyana Salala o tla tswe ke a tla fika pele e leng Second Lieutenant Makgasane o tla bontsha boiphihlelo jwalo ba le botlhole ikgethang la Special Force ke watla o tla jwalo Second Lieutenant Makgasane Flaga ile ya doni na kwa le matheka wa di sao go ata fatse o di mera ya go ira ba suku o go yena Second Lieutenant Makgasane ba menene ha bo menene pula yana ke wa tsama tsane o tla mo setse moga o tla jwalo ka parachute ya 118 Infantry Battalion ba sebedisa parachute ya ne bitseng Pilot 180 o tla jwalo ka bokgoni bo hodimo haholo parachute ena ya square parachute e sebediswa ke Special Forces tsa lefatshe moo ho tswang precision landing di-missioneng tse kgethehileng empa tsatsi ya kajeno ba tlotla letsatsi a le leng ho bula ka Basotho ha ba fentlhatse Basotho ke bao ba se ba lentile ka parachute ya Pilot 180 a jwale ho tla ka pilot parachute ya Skymaster 200 ke Lieutenant Katleho Lenkwe ba Rajomosi ke watla Commando Lieutenant Katleho Flaga ke ya the 1st Brigade of the Defense Force ke watla Amone ke watla Commando Sergeant Major Kositsele o tla jwalo le yena o bontsha bokgoni ba hae o etsa ntho e thata e ke bonolo ke watla taba tsena tsa parachute ka 2005 ke ne ga di latla go la Botswana Tebepat ke wa kena Ganros Pachana ke so o fendita dilwadi ke dingane was Pachana ke so tsena tse di rumi tsena tse di apeleng ka jeno ke bao batla ba tlo ba etsa bao mme ba hlompha His Majesty King Letsie the Third mme e tlalele ha re Special Forces o tlile ke bao ba re Your Majesty good morning and happy birthday. Happy birthday, Your Majesty.
Ako panuto na po rin para may magyaw, may mag-symbol of peace. Milare, yapile kore, otoy kape. Assumption High School, St. Agnes, Georgie, Mama Ted Le Calvary, Gene Udina Pina, Ilum Wimpera Hamunad. Happy birthday, Baba Sotu, happy birthday, Baba Day, happy birthday, Baba Sotu, happy birthday, Baba Day, happy birthday, Baba Sotu, happy birthday, Baba Day, Tilimadi mashume, atileti limitu emmedi, Baba Sotu wasebenza katata, beholele mutadei haruna. Tilimadi mashume, atileti limitu emmedi, Baba Sotu wasebenza katata, beholele mutadei haruna. Tilimadi mashume, atileti limitu emmedi, Baba Sotu wasebenza katata, beholele mutadei haruna. Asisinati, biritumela, asimase-iso, biritumela, atili-rotoni, zarautia, mutadei wakamuso. Asisinati, biritumela, asimase-iso, biritumela, atili-rotoni, zarautia, mutadei wakamuso. Asisinati, biritumela, asimase-iso, biritumela, atili-rotoni, zarautia, mutadei wakamuso. Gili-tapa-tapa, gili-petu-petu, gili-tile-tile, ofite-gi-ofite, gili-tana-tana, la-mutimata. Gili-tile-tile, ofite-gi-ofite, gili-tana-tana, la-mutimata. Aye,
호시라리 오가와 수두반나 여라 호시가와 수두반나 본생 호시흐르루 온다정하도 흐라리스야 오가와 수두반나 여라 호시가와 수두반나 본생 호시흐르루 여라 호시흐라리스야 오가와 수두반나 여라 호시가와 수두반나 본생 호시흐르르 여가와 나무나 흐라리스야 오가와 수두반나 여라 호시가와 수두반나 본생 호시흐르르 온다정하도 흐라리스야 오가와 수두반나 여라 호시가와 수두반나 오 유라모가나 유라모가나 오 와도 유라모가나 유라모가나 오 와도 유라모가나 유라모가나 오 유라모가나 유라모가나 오 유라모가나 유라모가나 에워레레 에레레웨 에레레웨 오모도 유라모가나 유라모가나 오모도 유라모가나 유라모가나 유모도 유라모가나 유라모가나
ya re a bona ngwana ka yena ke sekgaletsi o re ke rakalletse ke hana ka Sesotho le Bosotho dikeke tsa boholwa ke dintja ke ntse ke phela monongwa ha ke tla thuntsha leroleng ke bontsha papadi ya siriadia e tswa mohuo e ntse e le tsosolo sa re kgutlela metheong teng ha ntate ha morana moshweshwe Diwadi Matshekga ena o tsosolosa lerato la botjhaba le dipapadi ka kotloloho yona ena ya sediadia le hole haholo ha ke tla mono fela ha o tlo nkutlwa wa tseba na ke batla re tsewa re etse motlokotsebe fela ke batla re etse motlokotsebe le tla thiba yake ngwata beleng aji Let's go up with that move. Let's go up with that. Let's go up with that. We're going to go down.
Yes, I know more than I Sesotho sa ka se fokola jwalo ka ke le mofokodi wa Batswana le wa Basotho
Dalileboha Bagaru. It's a great honor and privilege for me to be here in your company to recognize and to celebrate the birthday of the King of this nation, who has not only built but has held it together. We are here today in recognition and celebration of his life and his immense contribution to the lives and livelihoods of the people of Lesotho. We are most grateful to him for the great work that he does, not only in this mountain kingdom, but in the SADC region and on the African continent broadly. We appreciate him. We appreciate his life. We appreciate his contribution to our own lives. And so I'm here today to affirm a strong bond of friendship, brotherhood, and affinity between Botswana and Lesotho. And to say to all of you, Basotho ke Batswana, ebile Batswana ke Basotho. This is in fact a historical truth which we must recognize and embrace, because if we fail to do so, we become ahistorical and atemporal in our understanding of our own identity. And so I'm here today to warmly share this day and this moment with the King, and to thank him for having invited Botswana to be here today, and to record in the annals of history our gratitude towards him and our love and appreciation for the people of Lesotho. Let me, with those few remarks, wish King Letsie III a happy 62nd birthday. Ke mo lakaletse mahlono le tsohle tse lokileng. Rona ko Botswana ha re fetsa ra re pula, rona Basotho la re khotso pula nala. Ke le leboha haholo. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Sempat.